Oke, kita mulakan. Surah Fussilat ayat 31. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Nahnu kami auliyaukum pelindung kamu. Fil hayati dalam kehidupan ad-dunya dunia. Wa fil akhirah dan di akhirat. Walakum dan bagi kamu fiha padanya ma tastahi apa yang ia ingini anfusukum oleh diri-diri kamu. Walakum dan bagi kamu fiha padanya ma apa yang tad'un kamu minta. Ayat 32. Nuzulan sebagai pemberian min daripada ghafurin yang amat pengampun, rahim lagi amat penyayang. Semak semula. Ayat yang ke-31 dari surah Fussilat. Nahnu auliyaukum. Kami di sini ialah Allah. Pelindung kamu. Fil hayati dunya wa fil akhirah. Di kehidupan dunia dan di akhirat. Jadi, bila Allah sendiri sudah memberitahu bahawa dialah pelindung kamu sebenar, baik di dunia dan di akhirat, maka jadikanlah Allah itu benar-benar sebagai pelindung kita. Mintalah perlindungan kepadanya, yaitu kepada Allah. Ini kadang bisikkan hati yang membawa kita kepada keyakinan, menyebabkan kita masih lagi tak rasa yakin dengan perlindungan daripada Allah Ta'ala. Kita masih cari juga sesuatu yang boleh dijadikan sebagai perlindungan selain Allah Ta'ala. Kita yakin pada tangkal-tangkal dapat melindungi kita, pada azimat-azimat dapat melindungi kita, dan berbagai-bagai lagi yang dianggap kononnya boleh melindungi kita. Akhirnya kita sudah terjebak kepada perkara-perkara syirik yang menafikan Allah sebagai pelindung kamu. Disitulah syirik yang tidak kita perasan. Jadikanlah benar-benar Allah itu sebagai pelindung. Sebab Allah sendiri memberitahu, kami adalah pelindung kamu di dunia dan di akhirat. Walakum fiha, dan bagi kamu padanya, di akhirat nanti, di syurga nanti,
ma tastahi anfusukum, apa yang ia ingini oleh diri-diri kamu di syurga besok, ya, apa yang kamu inginkan maka akan kamu dapat rasai. Walakum fiha ma taddaun, dan bagi kamu padanya di syurga ini apa yang kamu harapkan ataupun yang kamu, ya, serukan, ya. Selain daripada mana serukan, kamu minta. Apa yang kamu minta, ya. Jadi artinya nanti di syurga kamu akan, ya, perolehi apa yang kamu inginkan dan apa yang kamu minta. Semua ini nuzulan, adalah pemberian min ghafurin rahim, daripada Tuhan yang maha pengampun lagi maha penyayang. Itu pemberian daripada Allah. Syaratnya apa? Syaratnya sebagaimana ayat 30, bila dah mengatakan, ya, Allah Tuhan kita, Allah Tuhan kami, ya, hendaklah kita istiqomah dengan pegangan itu. Ya, jangan sampai kita, ya, jadikan, ya, tempat meminta, tempat perlindungan, ya, selain daripadanya. Ya, jadikan benar-benar kalimah la ilaha illallah itu pegangan hidup kita. Tidak ada Tuhan yang sebenar, yang patut disembah, yang patut diibadahi, ya, yang patut dijadikan perlindungan, melainkan hanya kepadamu, ya Allah. Baik, sambungan ayat 33. Waman ahsanu, dan siapakah yang lebih baik. Dan siapakah yang lebih baik qaulan, akan perkataan, mimman, daripada orang yang da'a, telah menyeru ia, ilallah, kepada Allah, wa amila, dan telah mengerjakan ia, solihah, akan amal soleh. Wa qala, dan telah berkata ia, inni, sesungguhnya aku, minal muslimin, daripada orang-orang yang berserah diri. Dalam braket muslim. Simak semula, ya. Waman ahsanu qaulan mimman da'a ilallahi wa amila salihah, dan siapakah yang lebih baik perkataan daripada orang yang telah menyeru ia kepada Allah dan telah mengerjakan ia akan amal soleh. Wa qala, dan telah berkata ia, innani minal muslimin, sesungguhnya aku daripada orang-orang muslim atau orang-orang yang berserah diri. Jadi artinya jawapannya sudah tentu tidak ada perkataan yang lebih baik, melainkan perkataan mengajak kepada Allah, mengajak kepada agama Allah, mengajak untuk beramal soleh, dan mengatakan dirinya sebagai orang muslim, yaitu orang-orang yang berserah diri. Inilah perkataan yang baik, yang mengajak manusia kepada jalan Allah dan mengajak manusia untuk beramal soleh. Tapi syaratnya dirinya mesti muslim. Jangan dirinya, ya, tak muslim, tapi mengajak kepada, ya, agama Allah dan juga tidak beramal soleh, ya. Artinya, ya, tak ada gunanya lah kalau demikian.
Tapi syaratnya dikatakan di sini mesti dirinya sebagai seorang muslim, yaitu orang yang berserah diri. Inilah perkataan yang paling baik, mengajak manusia kepada jalan Allah dan beramal soleh. Ayat 34. La tastawi, tidak ia sama. Al-hasanatu, oleh kebaikan. Wala, dan tidak. As-sayyi'atu, kejahatan. Idfa, tolakkanlah oleh engkau. Tolakkanlah oleh engkau billati, dengan yang ia ahsanu, lebih baik. Faiza, maka apabila allazi, orang yang bainaka, di antara engkau, wa bainahu, dan di antaranya, aduwatun, permusuhan. Adawatun, permusuhan. Ka'annahu, seolah-olah ia, waliyun, seorang sahabat, hamim, yang rapat. Baik, saya semula ya. Wala tastawil hasanatu wala sayyi'ah, dan tidak ia sama oleh kebaikan dan tidak kejahatan. Maksudnya apa? Kebaikan dan kejahatan itu adalah dikatakan tidak sama, jauh sekali. Idfa, tolakkanlah oleh engkau. Tolakkan apa? Mentolakkan kejahatan itu, billati hiya ahsan, dengan yang ia lebih baik. Maksudnya ialah tolakkan kejahatan itu dengan cara yang lebih baik. Contohnya, kalau marah, ia ditolak dengan kesabaran. Kalau orang jahil, ia ditolak dengan cara lemah lembut, bersopan, sebab dia orang jahil. Dan kejahatan juga dia dibalas dengan kemaafan. Macam itulah. Maknanya kalau kata orang, kalau api dengan api, bertambahlah membara. Api ditolak dengan minyak, bertambahlah menyala. Tapi kalau api ditolak dengan air, sudah tentulah akan padam api tadi. Begitulah contoh-contoh menolak kejahatan itu dengan yang lebih baik. Faiza, maka apabila allazi bainaka wa bainahu adawah, orang yang di antara engkau dan di antaranya permusuhan.
Mana kalau seandainya orang itu bermusuhan dengan kita, tapi kita tolak dengan cara yang baik, maka ka'annahu waliyun hamim, seolah-olah ia seorang sahabat yang rapat. Ini kalau pandai. Kadang musuh tu dia jadi kawan. Sebab apa? Kita pandai menolak kekerasannya. Jadi kalau kita lawan, itu dikatakan kalau api dengan minyak, maka dia akan menjadilah. Api dengan api membakarlah dia. Maka mana kita pandai menolak kejahatan itu, sehingga hati musuh itu tidak berdendam dengan kita, dan akhirnya dia menjadi sahabat yang rapat, yang baik. Artinya kalau seandainya kawan-kawannya dia nak mengapa-apakan kita, maka orang yang jadi sahabat kita tadi, dia kata itu orang aku, kau jangan kacau. Dia baik itu. Jadi sudah tentulah musuh itu tidak akan mengapa-apakan kita. Kerana apa? Kebijaksanaan kita kepadanya. Macam itulah yang diajarkan oleh Quran. Padahal dia bermusuhan, musuh bagi kita. Kalau zaman Nabi ini kita teringat Umar lah. Umar kan orang yang paling keras memusuhi Islam sebelum dia jadi Islam. Memang keras sungguh dia memusuhi Islam. Kalau nak suruh bunuh Nabi, dia akan bunuh. Macam itulah. Orang yang digeruni, dia akan cakap dan buat. Itu yang orang takut. Tapi kerana maknanya ditolak kejahatan itu dengan kebaikan, maka lembut hatinya sehingga dia masuk Islam. Maka ia menjadi seorang waliyun hamim, seorang sahabat yang rapat atau ekrob. Baik, ayat yang 35, teruskan. Wama, dan tiada. Wama ni sebab ada ilah jadi mana tiada. Wama yulqaha illa, yulaqqaha illa, ada ilah. Itu makna tiada. Dan tiada yulaqqaha, ia dijumpai, atau lain makna yulaqqa, ia diberikan, bolehlah. Dan tiada ia diberikan akannya. Itu kalau makna di itu, ada terjemahan di itu. Itu berarti fi'il mudhari' itu majhul. Fi'il mudhari' majhul. Yulaqqa, baris atas. Ya awal dhammah, kemudian ada baris atas pada sabdu tadi, yulaqqa. Itu juga majhul. Ia diberikan akannya, illa, melainkan alladzina, orang-orang yang sabaru, telah sabar mereka. Wama, dan tiada yulaqqaha, ia diberikan akannya, illa, melainkan zu, yang mempunyai hazin, bahagian, azim, yang besar.
Baik, saya masuk mula. Wa ma yulaqqaha illal ladzina sabaru. Dan tiada ia diberikan akannya melainkan orang-orang yang telah sabar mereka. Maknanya mereka yang dapat menolak kejahatan dengan kebaikan itu, ia tidak lain yang diberikan hanya mereka yang ada kekuatan sifat sabarnya. Ya. 1. Wa ma yulaqqaha illa zu hazin azim. Dan tiada ia diberikan akannya melainkan yang mempunyai bahagian yang besar. Bahagian yang besar ni maksudnya ialah pahala. Ya. Jadi ia yang boleh menolak kejahatan dengan kebaikan itu, pertama ialah mereka yang ada sifat kesabaran. Yang kedua, orang yang mengharapkan ganjaran daripada Allah. Itu dikatakan hazin zu hazin azim, yang mempunyai bahagian yang besar. Maksudnya ialah pahala daripada Allah yang besar. Ayat selanjutnya ayat 36. Wa imma, dan ada kalanya yan zaghannaka, ia mesti ganggu akan engkau. Ini fi'il mudhari' muakkad ya. Ada nun sabdu ghanna. Itu maknanya ya jadi maknanya muakkad. Muakkad ni maknanya yang dikuatkan. Jadi dalam segi makna mesti tambah perkataan mesti. Ia mesti ganggu. Kalau tak ada kalau ia ganggu, ia mudhari' biasalah. Ia ganggu, tak ada nun sabdu. Sampai yanzaru sampai ghin saja. Ya, yanzaru. Tapi nak jadikan muakkad, ingat ada nun sabdu tu. Ghannaka. Tu. Ia mesti ganggu akan engkau. Minas syaitan, daripada syaitan. Nazrun, satu gangguan. Fasta'iz, maka berlindunglah oleh engkau. Billahi, dengan Allah. Innahu, sesungguhnya dia. Kalau ada dua kali huwa, ya, satu hu. Hu tu asalnya innahu, hu tu asalnya huwa. Tapi dibuanglah waw dia. Jadilah innahu saja. Ya, asalnya innahuwa. Jadi ya, dia tak cantik lah menyebut innahuwa. Jadi disebut innahu saja. Jadi hu tu asalnya huwa. Jadi huwa dengan huwa dua kali. Yang kedua tambah lah untuk menguatkan. Sesungguhnya dia, innahu, sesungguhnya dia, huwa, dialah. Jadi huwa yang kedua tu kita tambah lah untuk menguatkan. Sesungguhnya dia, dialah. As-sami'u, maha mendengar. Al-alim, lagi maha mengetahui. Baik, saya masuk mula. Wa imma yanzaghannaka minas syaitani nazghun. Dan ada kalanya ia mesti ganggu akan engkau daripada syaitan satu gangguan. Maknanya, kalau Allah dah mengatakan mesti, artinya kita tidak lari daripada gangguan syaitan. Ya, alim macam manalah. Ya, kita tak lari daripada gangguan syaitan. Ya. Soleh macam mana pun, ya, kita tidak lari daripada gangguan syaitan. Sekali-sekali
ya, syaitan akan ganggu kita. Itu Allah gunakan bahasa muakkad, fi'il mudhari' muakkad. Ia mesti ganggu akan engkau daripada syaitan satu gangguan. Artinya tak lari. Ya, pasti ada gangguan ya daripada syaitan. Ya. Jadi kalau ada gangguan, apa yang kita perlu buat? Ya, fasta'iz billah. Maka berlindunglah oleh engkau dengan Allah. Innahu was-sami'ul alim, sesungguhnya dia maha mendengar lagi maha mengetahui. Jangan lupa bila ada gangguan daripada syaitan, kita bacalah a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu kalimah ya minta perlindungan ya dengan Allah daripada syaitan yang direjam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ataupun yang panjang ya ada menyebut Sami'ul Alim. Ya, a'udzubillahis sami'il alim minasyaitonirrajim. Ya. Atau yang panjang sikit adalah ya, Sami dengan Alim. Ya. Kalau yang pendek biasalah ya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu yang lazimlah. Ya. Kalau panjang sikit ya, berdasarkan hadis Nabi ada Sami dengan Alim. A'udzubillahis sami'il alim minasyaitonirrajim. Ya. Kalau nak panjang lagi sikit ya, daripada yang kedua ya, a'udzubillahis sami'il alim minasyaitonirrajim min hamzihi wa nafihi wa nafsihi. Daripada hembusannya, ludahnya dan godaannya. Ya, dia punya hujung tu. Ya, atau panjang sikit. Ya. Kalau ya biasa-biasa boleh sebut a'udzubillah min zalik. Ya. Kalau kita tak senang dengan benda-benda itu, ya kita boleh katakan a'udzubillah min zalik. Min zalik tu daripada itu. Ya, itu benda yang kita tak suka. Ya. Kalau ya biasa orang pergi Bali ya, pergi Bali. Kat sana pergi Bali ni 90% adalah ya beragama Hindu. Jadi mana-mana kita pergi ya ada saja ya berhala-berhala. Ya. Kadang lawatan-lawatan itu pun lawatan tempat-tempat kuil-kuil mereka. Ya. Tu di Bali. Ya, jadi tempat-tempat yang ya Muslim ni kurang kita jumpa. Dan kadang makanan pun susah di sana. Ya, nak mencari makanan halal. Sebab 90% ya mereka beragama Hindu. Dan ya di hotel-hotel juga ya terdiri ya patung-patung. Ya, patung-patung sembahan mereka. Jadi ya, kalau orang Hindu sini pula ya, orang Hindu sini pula kalau pergi Bali dia terperanjat pula. Ya, tengok Hindu sana lain. Ya. Hindu ya di Jawa atau di Bali ya, lain dengan Hindu yang ada kat sini. Dia punya patung-patungnya pun tak sama. Ya. Cara budayanya pun tak sama. Atau pelik pula. Ya, Hindu di Bali ni. Ya, agaknya Hindu yang telah dimelayukan ke, Hindu yang telah diindonesiakan ke, tak tahu. Ya. Tapi patung-patungnya juga dia kata lain, tak sama. Ya. Jadi patung-patung ya di Bali ni lebih bengis-bengis. Ya. Garang-garang. Kadang menakutkan kalau pelawat ni tak biasa dengan muka-muka patung tu, ya, menyeramkan, menakutkan. Ya, tapi ingat ya, ada setengah-tengah pelawat-pelawat kita, pelancong-pelancong kita ke sana. Ya, balik tak boleh cakap. Ya, masuk hotel tak boleh cakap. Ya, ada setengahnya ya kena sawan. Jadi ya, sebab apa? Sebab terkadang mulut kita celupah. Ya, kita tengok patung-patung macam tu, kita maki dia. Buruknya patung ni, kata dia. Ya. Kita maki dia. Ya. Tak boleh.
Ya, sebab syaitan ni kalau dimaki, dia tampar kita. Ya. Dia tampar kita balik. Dia kuat. Dia jadi kuat. Jangan maki. Ya, sebab dalam hadis, ya, dikatakan maki itu adalah sebagai kita bagi power kat dia. Kita maki dia, dia tambah kuat. Tu kena jaga. Ya. Sebab kalau kita tak suka pun, a'udzubillah min zalik. Ya. A'udzubillah min zalik. Kita gunakan perlindungan kita kepada Allah. Ya. Jangan kita maki dia. Ya. Kita cakap a'udzubillah min zalik atau a'udzubillahi minasyaitonir rajim pun tak apa. Ya. Dan kalimah-kalimah perlindungan juga banyak seperti bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Ya. Itu juga adalah kalimah-kalimah perlindungan. Ya. Jadi ya boleh disebut. Ya, sebab itu pun perkataan yang biasa disebut. Ya. Kalau nak jadikan sebagai perlindungan diri harian, itu 3 kul lah. Baca 3 kul lepas maghrib 3 kali. Kemudian 3 kul lepas subuh 3 kali. Itu dah jadi perlindungan diri untuk siang dan malam. Ya, sebab ya, pengertian dalam 3 kul tu dalam firman Allah yang diberikan kepada Rasul, sehingga Rasul kata, aku dah tak kisah yang lain bila dia sudah memperoleh 2 kul ni. Tapi Nabi tambah dengan kul wallah jadi 3 kul. Ya. Sebab Nabi amalkan 3 kul. Ya, tapi yang Nabi katakan, bila datang 2 ayat, ya, 2 ayat perlindungan ini, iaitu kul a'udzu birabbil falaq dengan kul a'udzu birabbin nas, ya, maka dia tidak, ya, kisahkan, ya, perlindungan yang lain. Jadi dirasakan itu dah sempurna dalam 2 kul ni. Ya. Sebab itu, ya, perhatikanlah ayat ni yang mengatakan pasti atau mesti. Ya, syaitan itu akan mengganggumu. Ya, satu gangguan yang kita tidak duga. Ya, maka berlindungan dengan Allah. Semua dia maha mendengar lagi maha mengetahui. Ataupun puan-puan pergi ke satu-satu tempat dan ya, terasalah seram. Ya. Terasa seram, terasa bulu roma naik. Contoh. Ya. Hal-hal macam tu terkadang ada roh-roh halus yang mempengaruhi, menyebabkan kita rasa semacam. Ya, sehingga kadang bulu roma kita boleh naik. Ya, dia punya seram tu. Ya, jadi kadang di tempat tu ada, ya, roh-roh, ya, gaib yang kita tak nampak, iaitu daripada jin. Ya, kita tak nampak. Jadi oleh itu, ya, jangan lupa kita berlindung dengan Allah. Sebab jin tu adalah makhluk, jangan takut. Ya. Dan jangan takut, jangan takbur, jangan besar, jangan sombong. Ya, tapi kita, ya, berlindung dengan Allah SWT. Itu yang penting. Dan kita yakinkan, ya, aku makhluk, engkau pun makhluk. Ya. Janganlah kau nak ganggu aku berlindung dengan Allah. Jadi kita boleh berkata, ya, maknanya kita yakin dia makhluk Allah, kita pun makhluk Allah. Ya. Kita jangan rasa takut, ya, sehingga dia mengambil peluang kat kita, ataupun, ya, kita, ya, memaki dia. Tu jangan. Ya. Orang tua-tua dulu kita, ya, dia kalau pergi tempat yang dikatakan rasa seram sebagainya, dia kata apa? Tok tumpang lalu tok saya. Ya. Dia panggil tok tumpang lalu tok. Ya. Itu, ya, bukan perlindungan, itu hanya petua saja. Ya. Hanya sebagai petua, kita tak nampak dia. Ya, jadi dia ada kat situ. Ya. Kuatir pula kita terpijak, kita terkencing kat dia. Ya. Jadi kita kata tok tumpang lalu tok. Ya. Bahasa itu bukan perlindungan. Ya, bahasa itu dikira sebagai satu petua. Ya. Kuatir pula dia jawab,
Sejak bila pula kau jadi cucu aku? Dijawab macam macam tu pula nanti. Sejak bila pula kau jadi cucu aku ni? Ya. Yelah kita tak nampak kan, ya. Jadi orang tua dulu macam itulah cara dia cara apa dia gunakan petua, ya. Dan banyak lagi lah, ya, orang-orang tua punya petua. Tapi kadang petua itu bukan petua yang syirik, ya. Kalau kita tahu misal kata pembenci dia, itu lagi baik, ya. Macamnya kalau kita contohnya pokok ini menjadi satu pembenci dia tak suka pokok ni. Contohnya syaitan yang jenis jin ni yang jahat ni dia tak suka dengan pokok ni atau bau ni, ya. Itu petua. Mana kita boleh letakkan sebagai pembenci dia supaya dia tidak datang. Itu boleh dijadikan sebagai satu petua, bukan tangkal, ya. Tangkal kita jadikan dia perlindungan, ya. Kalau kita tahu pembenci dia, itu lagi baiklah. Ya, sebab kadang orang-orang tua-tua kita dulu dia ada turun-temurun memegang petua-petua macam tu, ya. Contoh ada orang yang dia begitu kebal, kuat, senjata pun tak load, ya. Tapi ya, oleh kerana dia tahu petuanya, ya, macam mana nak melemahkan dia, ya, maka dia ambil lah, ya, batang keladi contohnya. Tapi tak semua petua tu batang keladi, ya. Ada mungkin dia seperguruan, dia tahulah petuanya kelemahan itu, ya. Jadi dia ambil batang keladi, disebatkan batang keladi, mengelupuh. Padahal ya, hanya batang keladi, ya. Sebab batang keladi itu sebagai petua yang mana sebagai pembatal ilmu itu. Jadi walaupun besi tak lut, tapi bila kena pukul dengan hanya sekadar batang keladi, dia sudah tewas. Kalau tahu petua macam tu tak apa, itu lagi baik, ya. Itu bukan kita berlindung dengan benda tu, tak. Itu sebagai satu petua, ya. Jadi kalau petua-petua macam itu tidak mengapa, ya. Macam ada orang pergi ke mana? Ke tempat air terjun, ya, ke hutan, tempat air terjun. Biasa air terjun di hutan ni suka orang-orang halus, dia bunian, ya, dia suka dia mandi-manda di tempat itu, ya. Jadi yang kita ni datang kita tak tahu, ya, kita bersukaria pada tempat dia, ya. Itu yang kadang terjadi sesuatu yang tidak diduga, ya. Jadi kadang orang tua kita ni ada petua dia pergi tempat tu, ya, dia duduk atas batu, ya. Dia kata macam mana? Dia kata dulu batu ni kecil, ya, sekarang dah besar, ya. Dia kata dulu batu ni kecil, ya. Batu tu memang besar macam tu pun, ya. Tapi dia kata dulu batu ni kecil, ya, sekarang dah besar dah, ya. Jadi apa maksud yang dikatakannya, ya, oleh orang tua ni? Maksudnya kalau ada orang halus yang ada kat situ, dia dengar, orang tu lagi lama lah daripada kita. Dulu dia datang sini batu ni kecil lagi. Sekarang dah besar, padahal batu macam tu je, ya. Jadi berarti penunggu kat situ dia datang kemudian, ya. Jadi orang ni lagi lama daripada dia sebab dia dulu datang batu ni kecil. Jadi dia kena hormat dengan orang yang datang ni sebab dia dah orang lama lagi kat sini. Ya. Jadi kalau pokok jangan, kata dia. Kalau pokok jangan cakap macam tu, ya. Sebab kadang dia duduk kat situ sebelum pokok tu tumbuh lagi. Itu salah, ya. Kalau petua tu salah. Kita cakap macam ni, dulu kita datang pokok ni kecil, ya, sekarang dah besar dah macam ni, ya. Itu pembohong kadang kalau dia ada kat situ,
Sebabnya dia duduk sebelum pokok tu ada. Ya, kita dah tipu dia. Kita dah bohongkan dia. Tapi kata dia, cakaplah begini. Ya, dulu kita datang ni banyak perkampungan sini. Sekarang dah tak ada pula. Ya. Kalau cakap macam tu, kemungkinan dia berkampung kat situ dulu, ya, sebelum ada kampung lagi. Macam tu boleh, betul-betul macam tu. Itu menunjukkan apa? Kalau ada orang kat situ, orang halus ni kita tak nampak. Bila dia dengar, dia akan hormat kepada orang yang lebih awal ada di situ. Macam tu. Ya. Jadi macam itulah cara petua-petua. Ya. Ada satu lagi petua. Ya, orang tua-tua dululah petua. Dia kalau berjalan walaupun di tengah malam balik, ya, daripada rumah kawan ke saudara ke, kadang balik sampai pukul 2 malam, ya, baru balik. Ya, tahulah bersembang-sembang kandung malam. Balik ni lalu bukan jalan raya kita, lalu bawa pok getah. Jalan lorong pok getah. Ya, tengah-tengah malam ni. Ya. Jadi kadang sorang-sorang balik. Ya, dia punya petua apa? Dia petua dia hanya sebatang rokok yang boleh sampai ke rumah dia. Ya, maka dia petuanya hanya sebatang rokok. Ya, tapi rokok dia rokok gulung, panjanglah sikit. Kita rokok ni sekejap habis, tak sampai rumah dah habis. Ya. Rokok gulung. Ya. Panjanglah sikit. Ya. Sampai ke rumah. Jadi apa petua dia, kenapa dia pakai isap rokok tu? Ya, maka jin-jin yang ada di sekeliling dia tu, yang berkeliaran di keliling dia tu, waktu malam ni kan banyak jin-jin berkeliaran. Jadi bila dia melihat, ya, orang tu merokok, bila disedut dia keluar api kan, kemudian ya keluar pula asap. Dia kata apa si jin ni? Tengok manusia tu, api pun dimakan. Lagi kita, kata dia. Jangan dekat dengan dia. Api pun dimakan tu, kata dia. Ya. Si jin ni pun takut. Ya. Dengan manusia ni. Ya. Sebab api pun dimakan, katanya. Ya. Macam tu lah petua. Ya. Jadi kita ingatlah bahawa kita punya petua ataupun kita punya perlindungan, jangan ada perkara yang membawa kepada syirik. Ya. Kalau membawa kepada syirik, itu bukan perlindungan lagi. Sebab itu Allah menyuruh kita supaya berlindung dengan Allah. Ya, sebab dia mendengar, maha mengetahui. Semuanya itu adalah hamba-hamba Allah. Kita termasuk hambanya juga. Ya. Dan ingat, ista'iz itu adalah fi'il amar, perintah. Jadi artinya ya diperintahkan untuk kita berlindung dengan Allah. Ya. Okey, untuk Al-Quran sampai situ dulu, dan kita sambung dengan pelajaran sorof. Ya. Okey, pelajaran sorof kita sampai bilangan ke berapa? Latihan dia. 15 ya. Okey. 15 tasrifun nakis ya. Tasrifun nakis ini adalah PL yang diakhiri dengan huruf mu'tal, ya, atau mu'tal tu di akhir kalimah, ya. Daripada bab fa'ilah. Fa'ilah tu kita kena tengok bab, ya. Bab apa? Fa'ilah. Fa'ilah baris bawah. Sebab itu fi'il madinya ya dia sesuai dengan wazan yang sahih, iaitu baris bawah fa'ilah. Jadi radiyah. Contoh yang dibagi ialah radiyah, mudhari'nya yardo. Dengan makna redha. Ya, yardo. Iaitu makna ia redha. Okey, kita terus kepada tamrin, ya. Tamrin ini latihan yang ke-15, tamrinat mana latihan. Baik, satu, fania dengan makna binasa. Ya, fania mudhari'nya apa? Yafna. Okey, yafna. Masdarnya panaan. Ya. Mana yang baru nak menempuh
Sorof ni masdar tu kita dah bagi ya, fana anda ada tu. Kemudian amarnya apa? Ifna. Nahi? La tafna. Isim fa'il? Fanin. Isim maf'ul? Mabniyun. Okey, makan zaman. Mafnan. Alat? Mifnan. Ya, alat mifnan. Madi majhul. Punya mudhari majhul. Yufna. Ya. Okey. Okey, nombor 2 ya, dengan makna bertemu laqiya. Ni. Fania laqiya bertemu. Ya, mudhari'nya apa? Laqiya. Yalqa masdarnya liqa'an. Amar ilqa nahi la talqa isim fa'il lakin isim maf'ul malkiyun makan zaman malkon alat milkon belum lagi madi laju sangat madi majhul luqiya mudhari majhul yulqa ya. Okey, nombor 3 amia dengan makna buta ya. Amia mudhari'nya ya'ma masdarnya aman ya. Amar i'ma nahi la ta'ma isim fa'il amin isim maf'ul ma'miyun makan zaman alat ma'man mi'man. Okey, madi majhul mudhari majhul umiya yu'ma. Okey, itu makna buta. Nombor 4 makna syakia dengan makna celaka. Ini semua dalam Quran ada ya. Syakia mudhari'nya yasqa masdar syaqaan. Amar nahi isim fa'il syakin isim maf'ul maskiyun makan zaman alat maskon miskon. Madi majhul sukiya mudhari majhul yusqa. Okey, nombor 5 dengan makna lupa nasia ya. Nasia lupa. Kamu mudhari'nya yansa masdar nisyanan. Amar nahi insa la tansa isim fa'il isim maf'ul nasin mansiyun makan zaman alat mansan minsan. Madi majhul mudhari majhul nusia yansa ya. Yunsa nusia yunsa ya. Okey, itu makna lupa. Nisaan tak ada. Tak ada. Nisaan jadi perempuan. Nisaan. Ya.
Okey, nombor 6, makna takut. Ini pun dalam Quran juga. Khasyiyah mudhari'nya, masdar dia khasyan atau khasyatan. Ada dua masdar. Khasyan atau khasyatan. Amar nahi. Ihsya la tahsya. Isim fa'il, isim maf'ul. Khasin mahsyiyun. Makan zaman alat. Madi majhul, mudhari' majhul. Khusya yukhsya. Okey, ya, cuba letak makna ya mengikut wazan. Makna ya bertemu. Kalau madi telah bertemu, ia mudhari', ia bertemu. Masdar pertemuan. Amar bertemulah oleh engkau. Nahi, jangan engkau bertemu. Isim fa'il, yang bertemu. Isim maf'ul, yang ditemukan. Yang ditemukan. Ya, apa namanya, makan. Tempat dulu, tempat bertemu. Tempat bertemu, masa bertemu. Satu lagi, alat bertemu. Alat bertemu, tak tahulah macam mana alat. Tak tahulah macam mana alat bertemu. Ya, tapi letak je lah. Ya. Kemudian madi majhul, telah ditemukan ia. Mudhari' majhul, ia ditemukan. Ya. Macam itulah cara meletak makna mengikut wazan. Ya, yang penting dalam meletak makna ikut wazan, kalau madi penambahannya apa? Telah, ia. Mudhari' ia. Masdar ikut perkataan dia. Ya. Nama terbitan. Kalau jalan, perjalanan. Mati, kematian. Ya. Kalau amar, apa penambahan dia? Lah oleh engkau. Lah oleh engkau tu tambah. Kalau nahi, penambahan dia jangan engkau. Kalau isim fa'il, yang. Isim maf'ul, yang dimakan. Tempat, zaman, masa. Alat juga. Alat. Madi majhul, telah di ia. Tak, penambahannya telah di ia. Mudhari' majhul, ia di. Itu saja, ia di. Ya. Baik, ya, untuk akan datang saya dah hantar ya pada dalam grup ya, latihan akan datang, iaitu tasriful lafif. Lafif ni kita tahu dua huruf mu'tal di akhir. Ya, dua huruf mu'tal di akhir. Jadi yang huruf sahihnya hanya satu di awal. Yang dua di akhir itu ialah huruf mu'tal. Huruf mu'tal huruf sakit ya. Jadi contohnya saya bagi dalam perkataan ialah perkataan kuat, iaitu qawiyah. Ya, qawiyah. Qawiyah, qaf, wa ya, qawiyah. Jadi wa ya tu huruf mu'tal. Yang sehatnya qaf saja, ya. Jadi untuk latihan yang ke-16 tu ada berapa latihan? 6 latihan juga yang perlu diselesaikan. Jadi alhamdulillah mumtaz semua ya. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulul karim. Wa nahnu ala